Pernah tidak melihat orang sedang tidur menggertakkan gigi? Apa itu bruxism? Bruxism adalah kebiasaan menggeretakkan atau menggesekkan gigi secara tidak sadar. Kebiasaan ini terjadi saat seseorang sedang terjaga atau tidur. Bruxism dapat disebabkan oleh berbagai faktor, seperti stres, kecemasan, gangguan tidur, atau kondisi medis tertentu. Gejala bruxism meliputi gigi yang aus atau rusak, nyeri rahang, sakit kepala, dan gangguan tidur. Jika tidak ditangani, bruxism dapat menyebabkan kerusakan gigi yang serius dan masalah kesehatan lainnya. Semoga bermanfaat, sehat selalu.